Онтан үйе білі аннынан білі рүхіт орур паром сырытын бүгінгіттен тоқтаттылар. Күрджағалля ханнынағы сүйріге соқ сиртонғын, екі паром арыттан масыналарын орғы берекет ораталыр. Оларын кумақ кайын тоңмаққа сытар болан кыры онның рахан ұйықтақ масыналар соқпардары үгіз әрейі көрсібіттер. Маны торартар сылтан үйе білі ұлығын жағалтатта Центр Лес Ресурс үйе білі тәғы филиалын тұрақтарына нетенне сайға камастақ чағынай кейіне кепсетен масыналары состыр олар.